Genesis bung som li pakwa. Ti chuan Jacob chuan a fapa te chu kova heti hian soya. Ninun hunga te in chunga thil la thleng tur chu ka hril theina tur chewin ronin khom ro u. Nangni Jacob a fapa te u ronin khom ula ngai tharo u. In pa Israel thu hi ngai tharo u. Reuben nang hi ka fatir ka thil di theina ka chakna ra masaberini. San berna le thunei berna chu ita ani. Nima sela tui anga nget loini. Chung nun berna chu inei lovang. Ipa khumpui ikaya wangin. Chumilai chuan chu itibol hloa kamut na a akai kha. Simeon le Levia hi unaw ania. An khandai te chu thisen chuan a hriam hrei ani. O ka tharau nang zong anin ron na a chuan in rol vesu. Karo puina nang zong anin khom na a chuan tel vesu. An thin urin mi an thata. An ti mo in bong patha an chata. An thin urna chuan an chia dong ro se. Kol tak anisia. An thin rim na po chuan an chia dong ro se. Nun che tak anisia. Jacob hova chuan an ni chu kati thena nga. Israel hova chuan kati dar bokang. Judah nang zong i unaw ten an fakang che. Ikut chu idaw te ngonga ingata nga. Ipa fapa te chu imaa an kunang. Judah hi sakay baknay no ani. Kafapa isa se chu ishaw santa a. Akuna sakay baknay pa angin aboka. Sakay baknay nu ang bok si in. Tuin nge di thaw nga ma. Lal tiang chu Judah laka abo lavanga. Rorel tu tiang chu akekar ata abo hek lavang. Silova local malo chuan. Nam tinin ama thuan oyang. Asa korno chu grep hruya atlunga. Asa bengtung no chu grep hrui thamia atlung boka. Asil fen te chu waina asua. Apon chu grep thisena asu boka. Amit te chu wain ain adukanga. Aha te chu note tui aya ti varin a ombokang. Zebuluna hian tui finriat kama omhuna khwarang. Longchol na vaukam anianga. Aram ri chu Zidona aniang. Isakara hi sabengtung chaktak beram huangkara bok ani. Chol chu tha in ria. Ram chu nuamin reboka. Tichuan englo puturin akoki chu atiniama. Nathoka roiluyin siya loa alo omta a. Dana hianami te chu Israel namzinga nampakhat ni ve in ro rel sakang. Dana hi lam liana rule kalkonga rule rial. Achunga chuang zang thala tlader khopa sakor kya chuthin tu hi ani ang. Olalpa ichandam na chu kangak renge. Gada hi ralin anbeyanga. Nima sila ani chuan anke artui lama abeizo kang. Asera hi ai atha anga. Lal ei mi tui tak tak te ati chua kang. Naftalia hi zukpui chua ani. Thucha tak te asoi thi. Josepha hi peng ra du takani. Tui khurki anga peng ra du tak chu. A peng le chong te chuan lungbang azam khua. Thalkap ho chuan ani chu na sa takin antiretheya. Anka pa antidu da a. Nima sela ani thalngul chu khau takin a omrenga. Akut tha te chu Jacoba michaka kutati chak. Chute trang chuan beram veng tu Israel lungpui chu alo oma. Ipa pathian nangma chanpui tura engkim ti theya chung lam van mal som na te. Nuai lama bok reng tui thuk tak mal som na te. Nute le chun mal som na te a nangma mal som tu tur ngeya ti chakin a oma. Ipa mal som na te hian mitla tu te mal som na te chu chatuan tlang top ret thlengin akhum ta zokani. Chung te chu Josepha lua a omanga. A unaw te nena ta ti rana oma chipa chuan a omang. Benjamin hi jingne kau ham ani. Zinga chuan asase chu a eyanga. Tlailama chuan ralak chu asemang atia. Chung zong chu Israel nam som le nam ni te chu an nia. Chu thu po chu anma ni mal soma an hnena an pa thu soi chu ani. An mal som don tur tok ang zelin mal asom thewa. Tinan ni chu thuro achia. An hnena. Kachipuite hnena ruain ka omve don ta a. Hit me efrona lava puk.
kanan rama mamre zona makpela lovapuk Abrahaman phum na mun rawatan hitmi efrona laka alo chopa alea khan mitla tu te nena mi phum ve ang cheu chuta chon Abraham le anupui sari chu an phuma chuta choni saka le anupui rebeki chu an phuma chuta bok chon le ai ka phuma lo le achunga puk om chu heta thla te laka le ani atia tin jaka pachona fapa te nena thurawa chi azo chon age te chu khuma alangka ya athara wa thla a chi pui te nena chon thruain a om ve ta a